Nyob zoo kwv tij thiab kuv niam phauj, peb niam peb txiv, peb cev neej daim tawv thiab peb tus tub no cev neej daim tawv, cov niam txiv muab txoj sia, muab hnub no zoo hnub los ib hnub zoo. Peb tus tub, tus yawm txog ob tug nyuj los ua ntej cov niam cov txiv plig, tab sis ua ntej kuab no peb muaj ib tug ua ntej na, cov laus txhob tu siab. Ua ntej tus no yog txiv ntxawm tus, tab sis peb tus kwv tij peb koom txheej txheej haus, tus peb kwv tij koom ob tug txiv phauj. Koj tuaj koom kuv niam kuv txiv los thov zam lub txim rau txhob tu siab no, peb cov me tub me tub yuav ua pub los nej tag nrho na. Hnub no tus no ua tus kwv no tsev, lwm tus mas ua rau kuv tsev. Peb yeej kuj yeej ob tug nyuj los ua kuv niam kuv txiv nej koj phauj dig, tab sis ob tug no los peb tus kwv tij koom na. Nej cov txhob tu siab, peb xyiv fab xyiv yeem yeej koom siab koom ntsws ua peb tus niam txiv. Peb yeej nco ntsoov peb tsev dab daim tawv txoj sia, peb hlob tias niam txiv yog muaj nej, nej ob tug niam txiv los muaj koj phauj, peb thiaj tsheej neeg. Peb cov me tub me nyuam tub cov nyab sawv daws, cov me tub me nyuam peb xav tau kawg, tau peb xav, txiv thiab kuv niam, phauj, ua tau li cas, peb tus twb yog pog txiv pawg thiab. Ua los kuv yuav coj nej tuaj ib yam. Kuv hlob nej. Xav tau luaj ntuj, peb cov mus cov ntxhais koj tsis paub, nej tsis paub tas li. Paub tsis paub tas, peb tseem ua npaum li cas los paub tsis tag. Txawm npaj tau nej los kuv txiv thiab kuv niam, txhob tu siab no. Tus no ua plig kom nej tej me duab ntsuj duab ntsuj plig, kuv niam thiab kuv txiv nej thiab kuv phauj nej tej me duab ntsuj plig los quab duab quab cev los nrog peb tus nyab. Muaj hlob los peb yuav noj, muaj yau los peb yuav noj, muaj qab los peb yuav noj, muaj zoo los peb yuav noj. Yam peb ua tub ua nyab ua tau, thov nej ua niam, neb ua niam ua txiv kom zoo lub siab, txhob huam kev poj kev tuag, txhob huam kev toj kev taug, txhob huam kev tseg tub tseg nyab, txhob huam kev tseg vaj tseg tsev. Hnub no peb tsoom tub cov nyab zoo siab zoo plawv, leej hlob los siv, leej yau los siv, tsiaj txhu 120 tus los yeej tiv tsis tau nej, neb ua txiv ua niam ua txiv koj. Peb lwm siv pes tsawg tus ua nej plig los peb zoo siab tshaj plaws tus nej yog txiv. Ua tub kuv hais tag tag no peb tej kwv tij, yam peb ua tsis tau, thov nej phauj txiv, kuv niam, phauj, txhob tu siab no, yam ua tau. Tsim tau cev laj rau peb, nej thiaj yog tswv ntuj ntawm peb me tub me nyuam, nej thiaj yog tus tswv uas tsim tau peb. Nej tsim tau peb, peb thiaj tsim tau peb tej me tub me nyuam, peb thiaj tsim tau peb tej lwj tej lag tej xab. Los muaj nej, nej ua txiv ua niam ua phauj nej tsis tau. Yog tsis muaj nej, tsis muaj peb, hnub no peb ua tub ua nyab, yog muab tso siab pog saud lawm ces yeej tsis txog sawv daws lawm. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj, ib pliag ua tas no ces mam tso, ua tas qhov no rau peb, tas no ces mam tso rau. Los sis li kuv phauj, nej tseem muaj txoj sia cev nkaj daim tawv tus twb nrog peb tej me tub me nyuam no nyob no zoo hnub no, peb thiaj npaj tau tsiaj txhu nej sawv daws plig. Txhob tu siab ntawm kuv phauj na, koj yug tsis tau ib tug, muaj peb, peb yog koj yug huv, peb yeej tsis tso koj pov tseg. Ua dab tsi los yeej tsis caw koj tuaj. Txawm tias muaj ib tug los ua nej plig los txhob xav li cas, yeej tsis tso pov tseg. Yog peb txawj ua neej, yuav muaj nej leej ib tug los ua nej sawv daws plig os, kuv phauj thiab kuv niam thiab kuv txiv. Tab sis peb tsis txawj ua neej, nej yug tau peb los peb tus txiv peb tus, muaj ib tug ib tug, txhob tu siab na. Thov kom nej ua txiv, kuv txiv, kom txhob mus mob kuv niam, txhob mus mob kuv phauj los kom txhob mus mob, kom nej tej me ntsuj duab ntsuj plig ntsuj duab ntsuj hlau,